Nhos subscreve na canal ken ki sa ta ba odjal na youtube. El fla kasi larga trabadju mi ki flor di ué deu kumesa trabadja N fla no kel nomi li nha primu ta toma moku ta entra kasa i ta fla no kela kela N ta txiga N ta fasilita N ta fla si ami ma ta kel. Whisky ou grogu? Grogu. Kadera ou kabesa? Es ki poi. Kabesa. Dinheru ou fama? Dinheru. Primeru manera ki xokan é pamodi públiku ka konsigi ntende-m. Mas un dia na matu, na matu moda Tarzan. Ideia é lansa so, dja lansa Matagal 5, pripara ideia é lansa so mas 2 es anu. Ó ku ta lansa bu dja bu sai ma ta ba ser hit? No, kel-li nha ba sofrê, mi di txada. Mutu bo tardi, mutu bo tardi família na kaza, seja benvindu a Black on White Podcast, undi ki stórias extraordinárius ta enkontra pa inspira i ilumina. Família, dja nu sta kuzê? 9 mês di izisténsia ku kel Black and White Podcast li. Oji é un dia spesial pamodi oji nu sai fóra di Mérka. Oji i nu sai en grandi, nhu sabe, nu sai en grandi. Nu sai fóra di Mérka, nu tene un artista li ki nes momentu li I ka so nes momentu li, dja ten un bon tenpu ki manu sta la na top, un di kes top, ok? Dja sta, dja sta no ben matagalun, bon, es pensa é sorti, es pensa ma serta. Ben dos, na, manu kre sa del. Ben tres, manu sa ta ka, gosi sta na sinku. Exato. Yeah, gosi sta na sinku. Manu, ta agradeseu, uh, ta agradeseu mesmu e N ta xinti privilejiadu pa teneu li na Black on White Podcast. Dja kustuma fazeba un otu podcast, entrevista, algu di tipu? Kel é terseru. Oh, kel é terceru. Uh, yeah. N ta arma sa sinti usadu ku, ku pamodi stilu di músika ku ta kanta ta faze nha stilu. N gosta di kel stilu la. E poi kel rap e letra propi ku ta poi na beat, uns letra ki ta toka ku kel pessoa ki ta leba lifestyle mo ki N ta kurti. N gosta di vida sabi, N gosta di vida loka, N gosta di vida ki panha pa roda, festa. Nton, dia di oxi mo ki sa xinti? Sta bem trankuilu. Yeah. Oxi kompleta un simana dentu Merka. Nha terceru bes na Merka nton sta suavi. Terceru bes na Merka pa kel uh, grandi show ki sa ba ser uh, N odja ma nhos fazel ominajen a YP ki ka ki dexanu eh, rest in peace YP e sa ba ser ominajen a YP right? Ya, exato, e é um projeto ki el ki kumesa, acho ki kel é segunda edison. Logo quando ki mi nha Merka ano passado, na setembro, na outubro el fala ku mi. Yeah. Pa próximo ano, mi ki sa lebou e pa nha festival e ta ser bu maior e show, N ta preparou estrutura de palco, tudo pa ser di kes maior atuason. E pronto, durante tudo esse tempo foi cerca de 18 promotor no total di Merca ki N rejeita pamodi kila. Ok. Houve muita abordagem, pessoal ta ben muito, tudo tipo de promotor, ku tudo tipo de proposta. Ma N ka iludi pamodi manti fokadu na se prinsípiu. Un algen ki tinha X di prinsípiu, ki mi N ta zelaba txeu komu meiu di entretenimentu i Yeah. ta danu txeu siguransa komu artista. Nton, kantu ki kontise kel fatalidadi, nos na kel pendénsia, nu ta ben ô nu ka ta ben, i nton na kel reflekson tanbe Pesoal ta fla, Nah, el é un pesoa di sábi, di serteza, pamodi pa nu fla si, kual ki kual ki seria se opinion si nu podia falaba ku el gosi? N ta atxa ma Pa se fla sta si, odja é ma pa ta. faze ô pa ka faze. Nton, mésmu kel-la a nível di nhas, pode fla, konselherus ki N ten, Yeah. nhas midjór amigus, alguns ten opinion ta fla si, Nah, é sedu dimás, é períodu di kel-li kel-la pa nu sta ta faze fésta, é un koxa kel-li kel-la. Má dipôs, óki nu ser un algen ki vive di kel-la, ma talvês ma se nu ta sta más kontenti pa nu faze. I pa nu realiza li ki ka fazi pa nu tipo. É sima bu fla mano, N ta atxa ma si ta si ta podia flaba e ta fla nhos fazi. E ta fla nhos fazi, e ta e ta el é omi di kili, é kila ki vivi del, e gosta. Exato. E show sa ta ba ser ki dia? Nu aproveita e nu dexa pesoas na kaza sabe. Exatamente, show ta ba ser dia 6. Ki é próximo semana. Exatamente, na na Providence, undi ki nu tene tanbe mas artista. Nha kumpadri Cés Feio, tene Yeah, se fã Ré tanbe. Vez tanbe ki praticamente tudu algen é fã. Mas Yeah. artistas tanbe ki sta na cartaz e mas DJs pa pa nu ba brinka bunitu. Pa nu Inacreditável. ba fazel un kuza ser diferenti. Ami sempri N flaba desdi anu pasadu ma mi Merka é un koki N ta atuaba un bes pa anu. Ok. Un bes pa anu pamodi Merka alvês nos komu artista pa nu ben pa nu ben atua é ka txeu konpensatóriu. Ok. Mi N ta atua pur izénplu kuazi sidu na Paris ô na Nice ô mésmu na Kabu Verdi, mésmu a nível di disgasti é mutu más fásil. Pur izénplu mi N ta trabadja N ta kanta, pa N sai li N tive ki sakrifika entri aspas 2 simana di féria, tive ki sakrifika 3 simana sen da show pa nha nível pa nha E koreria ki N ten stadu, grasas a Deus. Ta kanta tudu fin di simana. Nton é algen pa kabesa mi é konpensador pa kel, ma nu ta faze-l pamodi sima nu sabe otu parti di mundu é ku ki ta danu txeu, tra-m txeu love na nha trabadju. I tanbe, prontu, nu ta atxa ma alvês un bês ben da ben dadu, prósimu anu ten kel mésmu power. Un bês pa anu, nhu spera un bês pa anu. Ma Tagal, N ten un pergunta mésmu i ki N ta krê sabe di pesoas moda bo, pamodi se motivu kel kel beginning na struggle, bu letra própi ta fla, N kanta ti pa nha mai, na nu rádiu nen ka podu, N kanta dos matagal, ma nu piza três kontinenti. So, i na inísiu Antis di bu panhaba kel xan txomal fama i dja bu staba la na ta kati kati kada o no? Falanu di kel beginning i dipos falanu bu ta odjaba ma ma na pur poku periudu di tempu ma ta staba asi viral Kabu Verdi interu Europa tudu ladu. Si, é mó ki N ta fla algen, ami oji en dia N sta algen grandi. Ten 31 anu di idadi, manhan N ta faze 32 anu. Kel é jovem, mano, kel é jovem, kel é jovem. Acredita ma ma é jovem pamodi dipôs ki entra casa 30, bu ta xinti propi pamodi kel ritmu di di show di Matagal, salta, vibra pa algen tra pé txon. Se se pa nu kantaba sima Roberto Carlos Fábio Júnior nu ta pensa jovem, ma pa sta na kel ritmu nu ta fla, nu ta kansa ali ali ku voz pegadu pamodi N ka ten kel rezistênsia vokal. Nton, pur izénplu, gosi N ta da un simana sen papia pratikamenti pa rekupera nha voz. Nton, N ta xinti mésmu a nível di pézu. Mi é algen ki foi sénpri magru nha vida interu. Dipôs, apartir di 28 anu, últimu 3 anu, N pa, N ganha pode pa uns 20, 30 kilu. Nton, N ta xinti ma kel ritmu, kel elastisidadi ma ta kel, N sta bedju pa el. Má, pur otu ladu, N ta pensa N sta más priparadu. Si N staba si, N panhaba fama di ma ta kel ku 18 anu, N ta kridita ma N ka ta aguentaba sima N ta aguenta gósi ku 30. Pamodi N ten, N kanta 18 anu, N kanta 13 anu rap. I mi N ganha fama gosi ma é sima bu fla kel kuza Bu da un algen pa mi sorti, bu da dos, bu da tres Oji grasas a Deus N ten 6 múzika lansadu, 6 hit Pamodi kuzê? Pamodi kel konsistênsia di odja Ma nu fundu nu fundu sénpri N sabia Pamodi óki bu kanta rap, bu ka kanta un múzika komersial Ma talvês nos sima mi, Sesi, Lora Váriu, óki nu ben kanta afrobeat, N ta kridita ma nu ta leva rapaz ki é MC, pamodi nu ten más kontiúdu. Nton é uma kuza pa si, pora, bu sta sai di bu kanpu bu ben brinka di nha kanpu, dexa-m ku nha kanpu. É sima N fla, pregu fla, yo, da funaná, N ta fla, yo, funaná N ka sabe fla, yo, bu sabe, bu sabe tudu. Bu ta da, bu ta da, bu ta da. No, N ka ta da pamodi N ta fla ma N ka sabe kanta funaná, ka si. Ma el fla, bu ta da. El fla, ku pensa ma bu ka ta da, bo bu ta da tudu. N fla si, no, talvês é ka é ku mi, ma Óki ta fla si, Sénpri N foi studanti, mi lisensiadu ki sta na enjenharia di konputason, sénpri N brinka ku múzika, foi tipu nha alíviu. N ka oia-l komu profison, má si pobu mi na pesoal na kabésa, bu fla si, Manhan N kre oia-s ta kume di múzika, no, N ta kumeba. Ta kumeba, ya, ya. Má kantu N sta fazeba sô pa N brinka, até inda mi é rapper, nau MC, nton N ka ta viveba kel-la. Má é klaru, sima Loreto fla, si bu poi na pratu, nu ta kanta afrobeat, nu ta kanta tudu. Até inda, a dja N korta-u, até inda bu é rap MC, má rap bu ka sta da-l nes momentu li, bu ka sta da nu rap. No, N ta fla-u, na kel ritmu ki N ben i e ka sa i públiku ka sta preparadu talvês pa konsumi-l. Pamodi ritmu di Matagal é ka só afrobeat, é kel ki tipu di públiku ki bu atrai. Sa persebi? Oji en dia é pesoal di jináziu, é pesoal ki meste kel múzika pa ba trabadju, é kel pesoal ki meste kel push-up, é kel pesoal ki meste pô-l di un a sinku, un a seis. Asin, nton ka sta ben korta-l Kel ritmu pa mi atrai, atrai novu tipu di públiku pa kel ki N sta gosi. Nton, N sta na kel linhajen ki N ta fla-u, é ka pamodi N ta skrebe rap i pa ser sinseru, letra ki N ta kanta na afrobeat é mutu más sinplis ki rap, inda más na nha ritmu, da ripiti, da ripiti. N ta gastaba 80 versu pa skrebe un múzika, enkuantu ki na Matagal, apezar ki Matagal kunpridu, é mutu más sinplis. Nton, N ta skrebe-l en rapper, en rap. N ta korta-l, n ta splita-l, n ta ben pô-l en afrobeat. Yeah, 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 yeah. Yeah. Abo el é di ki zona na Cabo Verde? Ami é nascido na, na Somada, criado na Txada. Somada, yeah, yeah, Somada, zona Somada. Tem uns zona na Cabo Verde ki es é txeu talento ta sai di la. Somada é um di kes. So, ma n ta acredita. Sim, Kan... exato. Ami na fla, ami n ba pa Txada ku un anu, dja ami más Txada ki Somada. N ta fla mi é di Somada pamodi N nasi la. Nha mai ku nha pai é di la. Ma a nível di talento, sima bu fla, N ta kridita ma Somada não só talentu di músika, ma tanbe pulítiku. E Zé Maria Neves, e ten munti grandis pulítiku i ma grandis majistradus di di Kabu Verdi ki Ah, ten ki Kabron nasidu na Vicente, ya. Izatu, ki nasidu na Somada. Nton, não só, mi ta atxa ma na tudu parti. Ami ta atxa ma nos kauverdianu é un rasa intilijenti, óki nu kre. Ya, A não ya. ser burro óki nu kre, ma óki nu kre ser nos é intilijenti tanbe. Ami ta atxa ma nos é intilijenti, sin, sin. So, bo ba PT, ah, bu kaba di fla ma alén di múzika bu ten bu vida profissional di trabadju. Nu bai primeru, ki ténpu ku ki idadi ku viaja pa PT? Ya, mi viaja na PT ku 18 anu pa ba studa, nunka mudaba avion, nunka viajaba. Nton, sima kualker studanti, ou seja, sima kualker kabuverdianu, nu é na skola kel refújiu non só pa midjor idukason, mas tanbe pa N konxe mundu, pamodi un dia un nha amigu fla, ken ki vive só na Kabu Verdi ka konxe mundu. Alvês óki bu ta atxa rapaz na kel influênsia di tag di kel-li, ta fla, nhos ka konxe mundu. Tristi é kel-la. Pamodi si nu sta déntu Kabu Verdi, é ka sô odja na tilivizon, é bai pa bu odja alvês sinplis kuzas di sosiedadi, di manera ki el ta afeta-nu. Ami N ta fla-u, N tive uns parti, uns téma ki N sta da sô pa bandela, ami ki sta ta konbateba rasismu, mésmu na nha létra N fika ta rifleti kel-la. La Purtugal. Ya, dipôs bu ta obi un kuza tãu intrínsiku i tãu sistemátiku ki bu ka ta konbate. Bu ten ki ta sabe vive ku abita nel. Nton oji N ta invisti na Purtugal, N ta poi nha dinheru na Purtugal, N ta kunpra kaza na Purtugal, karu na Purtugal, N ka ta kunpra na Kabu Verdi. Pamodi tanbe otus frustrason ki un é ma talvês ki bu ta fla si, Nah, é ka so rasismu, ten monti prinsipiu na sosiedadi ki bu pode pega-l i abrasa-l komu faze parti del, bu sabe? Koretu. Nton, ya. Ya, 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 so i entra na mundu. Mano, N ten kuriosidadi, abo é injinheru, algen ta fla. Ya, ya, Ya. injinheru di konputason. Bo é injinheru di Injinheru konputason. informátika. So kabesa pa skola é bon si? Sim, graças a Deus ami foi aluno kuadru di onra 10 mininu sempre tive kabesa pa skola, mas sempre foi bokudu. Bokudu, 10 mininu ta diskutiba nós, ta diskutiba Ta rapodja, ta rapodja, na manera ku ta papia. Yeah. Ta rapodja. Nton, nta tinha alvês konportamentu sufi sufi so di papia na sala ku kolega, ku ken, sempre foi ki pesoa si txeu abertu, nton, yeah, ma sempre N tive kel menti tanbe pa pa skola. N txiga, N txiga N sai di, di praia, N txiga N ka perguntou nada di praia, so la na, la na praia liceu ku era kel? Asa Branka, Asa Branka. Asa Branka, yeah. Sa ki era Asa Branka ku téknika ki ten la, la Txada. É kes dos la. Yeah, exato. So li, la na Portugal, e kenha ki influenciou pa kanba na músika bo? Ami di kes nhas maior influênsia Ki N tive na múzika, sim, foi na Kabu Verdi. Na Purtugal i N ka, mi N kanta na Purtugal más pamodi, tipo, la dja bu ta ten kel abertura di kanta, ma tanbe pamodi idadi, ma dja N staba dja pode fla konsumidu ku ku txeu di rap kriolu na Kabu Verdi, Shady B, Assassino. Karaka. Djo. Karaka, i nton kel tenpu di influensia mi ka foi tagi ma es foi un flagelu ki inpakta txeu sosiedadi di manera ku ta konsumil i di manera ki oji munti rapper tanbe ta puzisiona. É klaru ki rapaz, sima ta fla rapaz ka kume di rap, un bes si karaka pa si se pa fazi pop sen gera nton pa nu torna fazel tanbe pa nu mostra ma nu ten talentu tanbe di fazeba el sen gera. Nton, yeah, rapaz ki txeu e foi inpaktanti na. Na nhas primeru forma di skrebe, ya. So, bu foi influensiadu, ya, pa kes mesmu rapaz ki, kes pioneru la, Ya, ki ya. kanta rap dentu praia. Exato. Kes mesmu, manu, e Rods Riders, N ka sei nen pronúnsia, é modi? É modi? Pamodi kel nomi li, si N fla algen stória, algen ta pensa mintira. Kel-la ki sen pergunta bo. Pamodi kel nomi li, nha primu ta toma moku di entra kaza, el ta fla, ma el ta flaba, el, el, el si N pergunta el, el ka sabe no. Nha nomi é Rodinei. El na kel kuza, el ta entra kaza, si fixa ta Ross Willis, moku sta kel ki la. Nton, so ki mi N ta staba ku nhas kolegas la senpri ta brinka. I nton el kome ta entra Ross Willis, Ross Willis, minis na txada kuza ki mas ten ki pui nomi. Nton nhas kolega ta txoman, nton nhas kolega ta obi nha primu ta txoman, es ta txoman. Nton ben da prublema na ora skrebe-l. Ami N ta kre pa algen le-l Rods Willis ma so ki dipos N ta prontu N atxa-l midjor pô-l ku Y talves kel Y ta foi pior ideia es ta le-l Wires en ingles ma Ami ka ten nada ami a ver ku sometimes N ta Wires. fla Matagal N ta fla gajo Matagal Matagal Yeah. N ta txoma Matagal so nomi nton é si bu primu ki pô-el bu konhese Yeah. fo kel nomi li ka ten un signifikadu nun nada. No, e ka ten, mas so ki prontu, e e kaba pa ser tão intrínseku mesmu nhas kolega skola, ou se txoma Rosa, ou se txoma Wirs, e ki prontu, dipos é sima bu fla, Tranka Fulha é un algen ki toma nomi através di múzika. Oxi en dia N ten géra ku txeu rapaz di flyer pamodi es ta fla si, no, nu ten ki ta poi Matagal. Ta fla, kasi ami N ka txoma Matagal, bu ka pode poi nomi i oxi ten Nena ku Matagal. Ten ki ta poi Nena ku Rosa Wirs. Ma no, ma bu si poi Rosa Wirs es ka sabe ken. Yeah, I oxi yeah. N ta identifika txeu ku mi, N ka ta poi nomi Matagal, ma N ta, alvês pa N fasilita algen, N ta konfesa ma N ta txoma, nha kabésa ta poi ken, pa mi ki é Matagal. Matagal, yeah. Pamodi si N fla Rosa Wirs el ta fika Ami, konpletamenti perdidu. si ki N ta Nton, fla Matagal, N ta no, txoma simplis. kela, kela, N ta txiga N ta fasilita algen, N ta fla si, ami é Matagal. Ya, ya, ya. Ago, Matagal go, é un, é kuzê? É un tema di múzika ki uza come up ku el ô modi? Ya, Matagal é ben na kel sintidu, tipu, no sénpri nu ta frizaba matu komu paródia. Oji nu sta na matu. É bon nu sta na paródia, ma so ki N fla si, sima ki N fla matu, matu ki é son gosi spigadu. Nton N entra na net, tipu na kel sintidu di djobe un signifikadu, un moki ta fladu, un sinónimu pa palavra matu. Nton N atxa kel kuza di matagal, brazilerus ta uza txeu matagau. Nton prontu, N atxa, N fla, ya, komu tanbe ki matagal dja é tanbe kel di mata, tipu mata beat, mata ritmu, mata vibe, algu tipo, nu ten matagal na kaza. Nton kel mata é bizarru, se. Inkaxa. Nton dja, ya, nton N atxa-l kel, N atxa-l ma e ganha, ma e tinha más forsa ki propi si ma boa palavra matu. Ma poi un pergunta-m, N ka sai su tene la ku un pergunta no pa N fla-u si bu fla ma kel un a 5 éra planeadu, no. Ka éra planeadu? No, nunka. So, konta-nu, modi ki ben kel primeru? Pamodi primeru kel matagal li éra, mi sénpri N ta kantaba kes létra, sima N fla, N foi rapper, ma nu ta sta na paródia. Minís fla, ei, oji bu ten ki ta ben ku xis-iti, nu sta na paródia, nu ta Bragansa, Portu, kes kor di festa, nu ten nos grupu di amigu. Nton nu ta sta tipu ta kanta, nu ta inventa létra, nu ta kanta. Nton, si bu repara ma ta kel algen ta fla, oh, mi N ka sta kridita, eu sa mo ku sta faze un lavaji serebral, N ka pode obi un múzika gosi dja N prende letra. Nha fidju na Luxemburgu ka sabe papia kriolu, ma ta kanta ma ta kel, bo kila é kuzê? Simplis di kor, é. É pamodi kel sinfonia ku kel simplisidadi ki ta bai, é bo loka, é bo loka, bu gosta di provoka, bu bisti ropa kurtu, Simplis, ya. bu ta deta, bu sta pol, bu ta labanta, ya, izatu. Nton, kel kuza N ba ta inventa-s, N ta inventaba es tudu. Nton Dani Bob Livi no obi uns 3 ou 4 ves se lansa. Nton ben algen fla, oh kuidadu bo Dani, fla Dani ki ta kanta, Dani Bob Livi. Ma se lansa N txoma el el fla, nka mi nka sa konta minha, se lansa. Algen nhos ta fika riba rua ta brinka ku letra. Letra ten putensial. Bo bu ka krel ami nkrel. Nton purtantu mi se lansa. E fla Kau Verdi ka ten justisa pa letra no. E fla uniku manera bu ten pa nka lansa-l e pa lansa-l abo. Pamodi si bu poi na youtube si kre ten un views. Manhan da pa poi ta para, el dja staba la. N pode ba fika ku ta jera polémika. Nton, vai, ah, nton na kel ideia, so kes era padás padás. Loka bai buru nton, uaz, midjor bu seta, kel kel la. N fla, kuzê ki N ta faze ku ses é padás padás. Tipu, si bu djobe kada un des é un koru pa N fazeba un múzika. N podia fazeba un múzika so loka, kel otu so buru nton. N fla, amigu mi, el ku djera kel timeline, ka se bon, ka nada, mi meste, ami sa kaídu, mi meste lansa. Ten ki tra-l, ten ki tra-l. N djunta-l tudu kel salgaliada, N pô-l kel nomi, ma ta kel N fulha-l. Yeah, yeah, yeah. Yeah, dipôs kantu ki pega, kel un, dos, três, gobe na kel más na kel sintidu, ta fla si, yeah, i si pesoas sa kurti, txa-m faze más un. Ami N ten gana pa N faze un pa ka pega, ti bo ki fla ka pega, algen ta Algen ta inpresiona, ta fla, pa bo kuzê ki ka pega? Pa mi kuzê ki ka pega otu dia di akordu ki públiku aseita-l. Por izénplu, até oji, i N ta fla kontando kel primeru verson ki foi retiradu, tudu es ten más ki 500 mil views. Ó ki tevi 500 mil views na múzika ki maioria del é gravadu riba beat ki dja staba na merkadu, é gravadu di forma amador, é gravadu, é txeu, é txeu, nos é 500 mil abitanti. Nton bo sina bo sa ta faze múzika bo sa ta txiga kel valor la é pamodi inda sa ta ser aseitadu nton algen oki ta ben ta goza ku mi ta fla ei é ti nu pega iPhone ha é ti 15 otu ta ben ta fla ei é ti kel nton N ta fla si no N ka ta fla é ti kantu ma pur izénplu gosi dja komu mi N ten kel letra sénpri pa bandidajen pa riba rua N ka sai si N pode uza alguns palavra li Uza kuzê bu kre komu nu ta sta sénpri na putaria nton i Palavra rapaz ta fla, ei Eli, kuidadu, bo Tony Fika dja lansa, Sesi dja lansa, Jorge dja lansa, Danu dja lansa, bo kalé? Anos é timi riba rua, abo so timi amor ki sa ta lansa. Ten ki ta lansa un kuza pa nu mante riba rua, sinon nu ta bai ntrega kabesa, nu ta entra tudu na relason. Bo bu ten ki ta da un matagal sais pa korta. Nton pur isu nhu tene rapaz tudu preparadu pa N kai gosi. Kantu ben un algen ta fla, Dos, yeah. Kre ser el, kre ser el. E es ta tipo es ta konsilia, kanti men ku asma pa asma pa si no. E xan pol na tudu matagal, so pa un kuzê ki ta so pa ser un ligason. Tipo N ta tenta sempri poi un letra responde kel otu, algun kuza ki fla no ten dos, xan pa obi un, bu ta repara ma es tipo ma kes ta konsilia un manera. Ma pa was pa uma padas N ta pos na tudu. Nton N da dos, tudu algen, abo was uma padas e kuzê, was uma padas e kuzê. N ben ku was, padas, é kel prata riba ragás. Nton foi tipo, mi responde kel dos was ma padas. Nton tipo, N fasi tipo, ta fazel, N gosta di kes brinkadera la. Yeah, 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 yeah. E N stive ta odja life di bo ki ku polémikas di beats, ku polémika di beats, Senegal, un kuza assim, N ka sabe, N odja. Yeah. E ko falanu kuzê ki kontise ku beats, ku Kika Sá original. Yeah, mi N ta konsidera 1 di maiu ku 28 di fevereru dos dia más tristi di nha vida. Ok, Yeah, 1 di maiu foi perda di nha avô, 1 di maiu di 2020 ku ku 28 di fevereru kel kuza la ki kontise ku mi. Pamodi 28 di fevereru foi kel-li ki e tra kel son, ma e e xoka-m di munti manera. Primeru manera ki e xoka-m é pamodi públiku ka konsigi ntende-m. Óki, pur izénplu, un kantor ta ben ta fla si, Yow, abo kel-li é un kuza normal, tudu algen antis fama panha beat na net kanta nel. Talvês abo dja foi kantor, talvês bu konxe mutu ben kantor, ma monti algen bu ka ta ben gosta si li poi-m paga un beat di 2000, 3000 euro pa kanta nel. Bu sa ta obi, bu sa ta buska frustrason ki bu ka ta pode nen ku el. E kuza más sinplis ki ten, internet bai, sima ta fla, e roba beat, mi N ka abri si konputador pa N tra nau, N bai N panha youtube N da baixada N uza. Ago, manera ki públiku da-m kosta, e magua-m txeu pamodi N foi dirotadu na munti frenti. El dirota-m sen papia, N da-l 8000 sigidor na 3 dia e e foi mutu más intilijenti na manera di jeri emoson di dipôs di tra-m ku el. I kel otu forma foi manera di públiku. Sorry, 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 N ten ki ta korta-u. Kenha ku sa ta fla model N ka intende, N ka Brother ki korta-m beat. Ok, ki korta-u beat, DJ ok. Manas, Ya, ya. Tipo, el foi más inteligenti na jeri situason e dexa-m tipo atola na nha própi merda la, ta dibati, ta géra Guiné ku Kabu Verdi, ku gentis ta ataka-m, ta reza-m korda na mensaji, ku muita amiasan di morti. Ami N entra na kel mundu N spludi mi so, el é ka faze nada, el sô entra múzika. Podia sinplismenti kalaba, ben gravaba na novu beat, poi sima minina fla kantu ki ben sai novu matagal, el fla, bo nton. Abo uza kel mesmu letra. N fla, no, letra é di meu. El fla, no, mi kantu ki fladu ma furta múzika mi esa letra é di sel. N fla, no, beat ki é di sel, ou seja, é di tudu pa tudu kuza. Bu sta ta Yeah, tudu Bo ta kenta informason mi ta spadja fasi, kada un di pa manera. fasi bu múzika. N ta fla, no, ami ka ta fasi beat, ami ta kanta na beat, rapaz ta da-m beat N ta kume. Yeah. Nton por isu N ta fla-s, es fika diturpadu, ma nha maior dirota foi ki propi kauverdianus apoia-l. Ya, kel-la ki foi nha maior derrota. Páginas, influencers, blogs, enquanto ki mi sta saiba na telejornal di Guiné komu artista kabuverdianu rouba múzika y staba Sem Pressa, staba grandis influenciadores di Kabu Verdi ta da-m na txon. Ma N ka ten razon ma furta beat, ma N ka ten razon ma furta beat. Ta entra, nton memu, no modu jeral, Kabu Verdi apoia-l. Ah, vê kel, ya. Ya, nton é kel-la ki, ki más xoka-m. N podia ka kantaba más. Sa persebi? N podia ka kantaba más pamodi kel-la. N pa pora, nton ningen ka intende nha parti. Nton ma mi ma N ka tinha fama, ma mi N tinha 13 anu ta kanta, ma el mete-m kel múzika dipôs di 7 mês. Ma désdi primeru dia el sabia ma staba la. É dia xi ti kantu ki mi atinji 500 mil views, ego magua-l. E ka fala ku mi pa e tra-l, algen ta fla, ah, bo ka fala ku el pa pô-l, ma e ka fala ku mi pa fla, eu negósiu. Beat oji en dia ka ten un beat ki kusta 2000 euro. Nen Nelson, nen Djodje, ningen ka ta kunpra beat 2000 euro. Ma mi N ta pagaba el 10 mil euro pa kel beat la. Konsiderason di kel ki pon, di undi ki pon, di vizibilidadi ki dan, el ta ben el ta fla, brother, bo N ka da autorizason pa faze kel-li, pa faze kel-li, agu é modi? N ta fla, xuta presu N da-u. Si kre bo bu ta fla si, ka si bu sema kel-li ka presu di kel beat li, mi ka presu di beat. N sa da-u el pamodi dja sta pegadu, dja tene fama, dja sta ta kume na 2, na 3, ami N ka sa kume. N ta daba el. Si son ka pegá ka ta dá nun prublema. Si son. Kela ke mi si flow. Si son ka pegá ka tinha nun prublema. Nunka. N podia furtaba el beat tudu dia. Se? Ya, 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 ya. Kel é un kuza terivel. De, des ki, ki dja bu sta na kel, na kel bu pik, ki bu holofote sta na bo, i inda bu ka fai ninhun featuring ku ninhun otu artista. Ya, é kela ki, tipo, kantu mi ben na Matagal, Matagal bas ka intende ben konseitu di Matagal, pa bo ku sa kanta so Matagal, ki mi kel kaga na Matagal, kel ki la. N ben ku prepara. Prepara na un mês bati 500 mil views. É un projetu ku DJ e bati 500 mil views. Nton algen otus ta fla, yo, aproveita kel onda li bu sai di Matagal. N fla, no, nhos ki sai di tu Matagal, nhos ka intende ma Matagal vez nen na múzika N ka ta papia. É so titulu ki N ta da. Bo pode faze kuazi sai di bu múzika. N podia daba Matagal 4 nomi, ma sabi ki pon. N podia daba Matagal 3 nomi, was paras. Ntende nho la si na nhos menti ma Oh, Matagal yeah, Ei, yeah. txoma Matagal, Nah, ti Matagal meu tinha na menti, pô, mas eu acho que ia me empanha. Yeah. Bu ta Yeah, yeah. prepara quase Esse de chora nome, e fla esse kuze ki título. N kre N fla kel kuza ma sabi ki pon Mas un dia na matu, na matu mora Tarzan Yeah. N ta tra Matagal sin un boba nomi matu Tarzan Nho nho sta prezu la pamodi Matagal Nton nhos kontinua la Yeah, yeah. Ami staba só ta pensa Matagal Yeah. Carneiro la. Yeah, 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 yeah. yeah, yeah. E, mano, e des ki bu sa ta faze bu viagens, tudu kel kela, bu ten akompanhamentu di un manager? Ya, N ten akompanhamentu di 3 manager. N ten un manager, N ten un road manager, N ten un manager back vocal. Explika-nu, explika-nu. Primeru, N ten un, primeru Kabu Verdi e oji en dia bu ser artista pa bu trabadja na merkadu kabuverdianu é difísil. Em primeru lugar, pur izénplu, N ka sabe sita nomis ma bu é kes polémika ki da na Gamboa kantu ki fladu si ah e artista kobra kaxê 1800 kontu pagadu públiku i saláriu mínimu 13 kontu populason ku fomi i algen ta ben ta pagadu kaxê 1800 kontu kasi kantu ki N bai ki N odja N fla nau inda sta poku. Pamodi bo bu ta ben gosi li, mi N ta dixi la di Purtugal mi so. Pamodi rapaz ka kre pa N leba manager, ka kre pa N leba manager, ka kre pa N leba ningen. Kuantu menus es gasta midjor pa es, pamodi mas pa ses bolsu. Nton ami N ta bai mi so, ka si? Kel otu ta leba 18 algen, nen na lus es ka ta mexe, nen na son es ka ta mexe. Ken ki ta subi un boton ô un fumu es ki ta poi. Ningen ka ta mexe na spetaklu, pa straga bu spetaklu. Enkuantu ki bo bu ta bai bu ta entra dentu di un kanpu di géra petu abertu. Sa persebi? Nton kel-la ki N ta kumesa gosi ta ten un nisidadi di monta un ekipa memu na Kabu Verdi fiksu ki óki N ta da rapaz présu ka xei N ta fla-s ué, présu é xis ma pasaji ki sa ben di Purtugal é so mi. N ten nha road manager na Kabu Verdi, baterista na Kabu Verdi, DJ na Kabu Verdi, Purtugal memu kuza. N ta monta otu manager na Purtugal road i prontu ekipa na Purtugal. Pamodi inda é un forma ki N ten di trabadja, pur isu ki N ta fla-u ma N ten Diferentis manager di akordu ku manera ki na negosia kaxê. Bu ta bu ta da Matagal life na palku? Sim, Matagal, si bu ripara dretu, nu ta nu pode faze kel akonpanhamentu. Nu ten ki ta ten afrobeat ka si, yeah. kel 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 instrumental, ma nu ta fazel i akonpanhamentu ku bateria, ku gitara, ku voz, ma Alvês na sénpri é ka. Alvês más sábi playback, N ta txal más sábi propi. Yeah, kel-la N sta fla-u. Ta dipende N ka sai pamodi propi ki na Kau Verdi asin kel kuza ma ten ki ser ku live band. Na Merka big big artist ta ba kanta so ku playback, so ku beat ku kuza normal. Abo go la na Gamboa go kantu ku sta la N obi ta fladu minutu na palku, 15 minutu, kel-la kuzê ki pasa N ka sai. Kel-la foi un diskonversason ki es da li Gamboa la, kel-la prubléma di ténpu é un minimu. Ami Gamboa Dja ma flaba un was pa N dixi. Kantu ki mi N odja show, Verdadi, é verdadi. kantu ki mi N odja kuzê ki es faze realmenti, N ta kria ma N flaba was pa da mi un dia rei na palku pa N fla pesoal txau pa N dixi. Ka kontanu kuzê ki Pamodi pasa. kuzê ki es faze, sinplismenti es korta-m son di públiku. Ami ku DJ ta toka, son di públiku ka sai. Sa percebe? Oh. E mi N pinta maior papel di paspalhu di tudu os tempu des ki N ten 31 anu di idadi pamodi N fika riba palku ta kanta sen son. Bu ka konsigi xinti? Mi N tinha son na ritornu, na nha eskutador Eskutador. ku na ritornu di palku. I nos riba palku nu fika segu pamodi kuzê? Pamodi mi N ka tinha ekipa sima N fla-u, N ka ten tekniku di son, N ka ten algen pa kontrola kel meza, ki kel ki ta kontrola meza di meiu. Nton kes kuluna prinsipal Sa disligadu, so bateria ta toka ku nha voz. I mi sima fla pessoal, mi se repa, mi nta poi microfone nta repa. Ma mi nka bai la pa repa, ma i pa kanta afrobeat. Si bu tra kel beat, ta fika un kuza stupidu, un liviandadi ki ta fika la. Ya, ya, E foi beat, kel kel ritmu Ya, ki é tudu. Ritmu ki é tudu, Ritmu ki é tudu. So fika na palku la ta kanta, ninguém ka sabiu. Abo se la i. Ma bu ka nota pa otus ta labanta mon, ninguém. Não, mi oja na rostu di nha, ma pessoal tene un rostu stranhu. N odja rostu si pessoal fika ku nfeson, tipo, algun kuza ka sta dretu. Ma Yeah. ka ten ningen na E bo- públiku ki ta faze-u si ô bu E bo fla-u ma Matagal si, gosi li é un di kes maior músika pa subi palku pa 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 fumu tranka. E, pa, bu se intende? N ta fla-u, é ka pamodi ma pa fumu tranka, ma talvês na kel ritmu di vibe ki N ta Yeah, poi yeah. oji en dia, N ta bai tipu na ritmu ki el pode ser tipu na te na ritmu di Acondize, pamodi el é un grandi entertainer, di kes maior entertainer ki nu ten na Kabu Verdi. El e ta konsigi pega basi di kualker son, e ta bai pesoal tira o pé do xon, keli keli kela, ma mi nta lebal ku kel kantiku. Kel kantiku. Oji en dia kila ki ta ki ta xoka algen na un bon sentidu. Ta ben, modi ki posivel nsa nun kau staba 800 algen ta kanta bu musika? Yo, keli ka keli ka posivel, straga txiga na mi fla kazi, abo ka sta imajina nau. Ami staba na Bragança, ô sta na palku, la frenti, si algen li ta spia se amigu na rostu, fla, Nha kodê, ba ta pripara. El sta na se foke mundu, yo. El ka sta nen ligou la frenti. Tudu algen dja ten letra na boka. É sima kel kuza ki N boba un vídiu es dia ki N odja un show, tudu algen ku móvel na mô, asi paradu, artista sta la ta fla, tira o pé do xon, kel-li kel-la, ki éra un show di Pedro Sampaio na Praça de Lisboa, algen sta la. Na kel kuza di entretenimento bu sta más preokupadu Ah, filma el, el ten 6 milhon di sigidor, é un famozu ku sta ta na bu vida No, mi ka kre la no, mi si eu kre bu ka liga un lus Ma so kel sensason di fla un palavra ben tudu letra é un kuza rekonfortanti Ami nha maior vantaji ma si un rapaz ku mi fla si Ai, pa kel otu ben sima sta É un, é un sensason inkrivel Óki ta oe públiku ta tra kel, kel koru, e ta intxeu, e ta da un enerjia ki Alvês óra ki Oi, mésmu óra ki ta fla, yo, bu da un show, bu manda el sénpri ta fla, ma bu bu meste para emosiona ku bu ku bu show, bu sa ta emosiona, bu sa ta salta más ki públiku. N fla, yo, é kel enerjia alvês ki N ta bate di un manera ki N ten ki ta entra na kel onda, bu sabe? Má i tanbê ta kontise kazu kontráriu. I N ta bai nun públiku ta tira o pé do xon, ningen ka ta ben, ka ta da-u kel enerjia. É fatela. Não, é ta quebrou o outro som. Quebrou o outro som, yeah, ta quebrou o outro som. E des que subiu palco, qual des que mais marcou? E antes de que lá, que país que eu bai, que música levou? Antis di bu fla-m kel palku ki más marka-u na kes país. Ya. Ki Bom, país? N bia Merka antis ki N daba, N baba Fransa antis ki N daba. Úniku país ki N bai ku múzika foi Suísa ku Itália, até agora. Ya. Suísa ku Itália. Ma Kabu, ilha, kabu. ilha, ilha gosi dja N bai txeu ku múzika, grasas a múzika. N ka konxeba Kabu Verdi. É más fásil nu konxe Europa di ki konxe Kabu Verdi. Ya, ya. Mil bes. Mil bes. Bu ka ta konxe Kabu Verdi. Dja, dja bai xis ilha? Nton kel-la mi é gratu. Ilha, ma é ka so ilha. Bu ta bai, pur izénplu, kanta la Fogu, dentu un kanpana riba, zona ki ka ten nen internet. Ka ten internet. Algen ta kanta-u Pripara ki sai un mes atras. Yeah, yeah. N ta fla, yo, el bruxu. Ministra fla, niggas, prepara. Mi sa tenta pega internet di si ora net ka sta la, nhos undi nhos prende sina nen. Kasi ta fla si, oh, músika ta expandi di un manera ki bu ka ta Di un manera, intende. di un manera ku ka ta, yeah. Stranhu. Alvês, ami, ami N sabe ma Matagal sta all Yeah, over, yeah. all over. Bo tudu algen ku abri na Instagram bu ta obi ta poi prepara, prepara, prepara. Yeah. So N txiga N bai, txiga N ta poi, txiga ta prepara, tudu algen sa ta Yeah. pol. Alvês bu ka ta ten noson di mo ki fama sta. Bu ta, bu ta sa fokadu la na bu, you Yeah. know, bu ten ki sai pa odja. Kontinuar so kel bu resposta pa N ka skese país ki más ta marka-m nos faz na un ladu puzitivu é Fransa. Fransa. Más propriamenti Paris. Ok. Ya, Paris foi 3 kou ki ma dja ma kanta 3 bes ki inda ten un kalor di públiku ki inda fla, talvês su flaba mi inda fla si, nah, N ka ta, N ta rebenta la Kau Verdi, N ta fase xou la Kau Verdi, ma dentu Paris N ka ta xinti, N ka tinha noson di kumunidadi di Kabu Verdi na Paris, apezar di ten uma kriadu txeu es sigera ku txeu na festa. Ma es ta dou un love na bu trabadju. E algen ma kanta ku ami, fla si, Kamba, mi N ta manda un mensaji, abo ki ten xou na Paris. N fla, bo N kanta na Paris dja ten 3 dia atras. El fla, Kamba, bo Paris ten ki ta ten material tudu simana. Yo, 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 ma, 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 pon, bon, N sa fla un kuza, na undi ki kel xou sa ba kontise next week, e, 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 kel lugar é top. N sa ta prevê ma la sa ben ser un show top. Kazi, Ma sa, sa ben markou kel-la é un mesmu. kuza ki N ta rapia pamodi é kel-la ki ten Kel-la. 7 mês di diskursu YP. Yeah. N odja-u Ó ki post na fasi, Instagram. sim, é Frases. ta fasi, Entra tempu ta N lê fasi, pra. mos, ui mo ki bai ki show na sel, ta fla, mos, é xei di noia ku sel, bu maior show é li na Merka, mos, ó ku ben na julhu, mos, Yeah. ó ki poi, ui kel di Paris, ta fla, mos, na Merka ki ma ta gal é dodu, mos. Yeah. É un algen ki mo ki N ta fla-u, Merka e debe-l txeu. Ah, vê, mo. Bo É ka ka kel otu pamodi. brother sa ben, mo. Kel ses Ya, feio. Ah, mas vê. sa fla-u, Kel sa ser top. YP, Merka debe-l txeu. É ka pamodi e kel ki faze komu promotor nau, ma kel amor ki tinha pa Merka, pa komunidadi merkanu e Kabu Verdi na Merka era un kuza inpresionanti. Impresionanti, ah. N ka sabe kantu tenpu ki YP ten bai Kabu Verdi ou kantu tenpu ki YP ta viajaba, ma e tinha un amor pa komunidadi kauverdianu na Merka. Abo é di Txaru, bo konxeba el a Txaru? Não, konxeba el, ma di manera ki ta daba so fara ku Merka, ku, Yeah. ku públiku di Merka ou ku vibe di Merka. Tipo, nu pode ben gosta di diskutiba un kuza, é difísil, si kre festa ki otu algen da, el ta fla, não, mas abo vibe propi li na Merka ki ten, nos ki sabe brinka, nos ki sa kel-li, nos ki dja labanta artista ki kai. Ki da otu power, ki da otu push up. Por acaso é verdade. Mas, ta fala, ten monti ami em cima, ta fala, kel nhos merkinha la ki nhos ta da suma merka, mas sabe ki seu. Nton el ta fika ta fika, no, moça, bo li ki ta manda. Nton, mas ta ten kel kusa di txada, nos nu ten kel kusa, si nu ta defende kel ki di nos, bu pode ser jugador más kabal di txada, di várzea, mas bo é di txada, es ta pô la di riba bu ta bira bon. Ya, ya, Nton mano, el é si, e, tinha e ku se ami, merka. ami, ami gosta li tanbe, bu fla 31 anu ku ten un sa xinti bedju, ami N ten 30 tanbe N sa xinti bedju, N ka sa ta parodia like I used to, sima un bes N ta saiba txeu. Yeah. So, ma ami, YP marka-m txeu pamodi un bes ta fazeba uns festa la na Ultra Club, é li di baxu li, kes, é kes bes ki N ta saiba all out, sabe, ku ta saiba ku kel adolescensia, forsa, kes tenpu ki N txiga Merka ku nhas primu, ma N ta ba ses festa, era so top. La na Ultra Club, tudu kabuverdianu dja bai la, dja sabe kual é tudu kila. So nu switch konversa li. Uh, si ten artistas dentu uh, Cabo Verde ku ta dizeja faze un duetu ku es, kenha ku ta uh, panha? Oji em dia na ritmu ki N sta, N ta fla-u, N ten, N ta faze txeu i featuring ku DJs. Oji em dia DJ é ka so DJ, DJ produtor sima kes ki ta faze-m beat. E ami é úniku algen ki ta dividi nha royalty 50 por sentu ku ku beatmaker. Normalmenti múzika bu ta dividi 80 por sentu pa artista, 20 pa beatmaker, ma ami ta dividi 50. Ou seja, por izénplu, sima por izénplu, sima o Bruxu, por izénplu, ki da-m material 4, N ta faze pripara, ten tudu direitu, ka interesa kuza. Nton, N ta fla, oji en dia bu ta fla si, N ten un grandi sonhu di faze un múzika mi ku Dani Gato, Ki é ka kantor. Bo ka nhos fasi? No, no, Dani Gato un furtal. Oh. E tinha gratitude, e duraba la, nta pega, nta furta, nta uas. Ma mi nka ten, e ta fasi, kasi, bo bu sa ta fazi un múzika, tipo riba un múzika, ki es ku nu ta fazi un kuza di zero. Kel é ka múzika, é ka sima fazi un pedrinha. Ki bu sta faze ku el? No, inda ben ta furta bu beat, inda ben ta. Ma na di gatu ku kantu ki N furta txipa, no, kila ka ten prubléma. Ka kansou kabésa? No, kredu. Mésmu dipôs di ki múzika blow up? Na, el é un algen ki e fla di nos ki eu furta tudu bu kantu. Ya, pamodi e e oia potensial. E fla, yo, bu sta ta ben, bu sta ta faze un kuza, sta ta da sértu, públiku sta konsumi. Mi ka sai kuzê ku sta ta faze, ma públiku sta konsumi. Ele ten un beat, se múzika ten 900 mil views, ami nha nha múzika ten 800 mil views. É úniku beat ki ten kel vizualizason la. Kes otu múzika, tudu ki N furta beat, entre aspas, tinha vizualizason di 5 mil views, N subi-s. Ma Gratitude éra un beat dja konsagradu, kel tananantantantan, kel kel nton ma é ka sima nu faze un trabadju di zeru, ma mésmu artista pa bu fla pa N fla, i pur izénplu N ta adimira txeu Sesi pamodi el ta faze featuring ku artista el ta fla si, oh mi ki skrebe es letra, mi ki faze kel-li, mi ki faze kel-la, mi ka mi ka ta fla, oh modi ki nu sabe gosi li feat mi ku LP nau, kuzê ki LP sabe akresenta-m? Nton mi sima N feat gosi li mi ku Jocelino mi ku Leina, ka mi N ka sendeu letra, mi ka sendeu koru, mi N kre bu trabadju pa N fla, oh pega bu pô-l la, N ka sabe si na distansia pur izénplu ka di ben txiga pa fla, oh xa-m faze kel-la aah na kel parti li, ô si es ki ta konbina, N ka sabe modi ki es ta funsiona, ma mi nunka N faze featuring ku artista, N ta kridita ma si nu ben pa nu ben faze N ten ki ta ben ku nha bolu pa ben ku di bo pa nu djunta. Ya, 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 ya. Di Nigatu nton já já nu pode pode kolabora e ben ku beat. Na kel fa, na kel, na kel parti la di beat é más fásil pamodi bo ten ku beat N ta N ta kume ma se artista propi sa persebi ami N ten un kuza N ta fla klaru oji em dia nu sta na stories nu ta konsumi 15 segundu di múzika si mi N faze un múzika ki bo é di bo ki sta podu ka ta fika N sabi. Kel-li kuzê? Bu da ma sabi ki mi nton pamodi abo múzika nu kolabora mi ku bo abo di bo ki sta markadu na tudu stória nen ka ta riposta pamodi N ta atxa ma bu foi midjór ki mi ô kuza nton pur un ladu é un konpitison nu sta na un konpitison saudável bu sabe ma dentu di kel konpitison bu faze un múzika mi ku bo nu markadu gosi li sta ta faze sta ta konsumi so kel 15 segundu kel 15 segundu N ta fla si na. Do nha parti ka staba fixe. Yeah, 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 yeah. Você percebe? Abo, Então- o que ta faz es foi compadre. Não pensa é compadre, like. Compadre, na mim nem ele que tem filho. Não, é compadre é só brincadeira. É um alguém que desde o início não estive na corre junto. E tem, pode falar, muito ano nele, mais sem clipe feito, mais de, mais de 13 anos de carreira, sei lá. Então, olha, não foi compadre, mas na ritmo, é um artista que não dá para txeu, que não está perto. Yeah. Tipo, músika traze-m txeu artista, bu sabe, txeu amigus, ma óra ki bu ta obi kel algen ki désdi rap nhos konxeba i é un algen inkrível, nu nunka nu ta ben gosi, bu ta fla, bu kurti kel músika li, ta fla, so un madodu mos, e ka ta ben nen mi nen el nu ka ta emosiona, nu faze di mi ku bo. Yeah, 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 Eu sei. yeah, yeah. Nton sénpri nu foi amigu asi, sen ten nisisidadi di kolabora. Ok, ok. Ma ke balansa go vida di, di, di artista ku vida profissional, trabadju e Não, ka ta balansa. Ka, ka ta balansa. Kel é un kuza ki N ta fla algen pa ir dizengana. El dja un dia N fla si, el dja fla si, oh, ben na stúdiu N grava. N fla, el dja, N sta na trabadju. N fla, bo ta trabadja? N fla si, fla kasi, larga trabadju, bo ka ten nisisidadi di trabadju. N fla, no, N ten ki ta trabadja. El fla kasi, larga trabadju, mi ki fla, di oi, di oi, kumesa trabadja. N fla, no. Ma ka ta konsilia, oji en dia N ka ta konsigi rende na nha trabadju. N ta konsigi da 50 pur sentu na múzika, 50 pur sentu na trabadju. I nha ideia é lansa 4 múzika pa anu. N ka ta konsigi propi, N ka ta tene inspirason, N ka ta ten ténpu pa N trabadja, pamodi múzika é ka so faze, si bu faze, N ta faze-u. N ta faze 50 múzika pur dia. Ma é ka so 50 múzika pur dia no, faze go 50 divulgason, 50 promoson, 50 marketing, kóre riba 25, 25 mil sigidor pa partilha tudu dia pa bonba son, pamodi i si ki ta fazedu. Yeah. Kel-la ki N fla rapaz kantu manda stra, N fla si, se múzika sa ku 5 mil views, di meu sa ku 500 mil, ma mi festeja tudu dia ki N ba ta poi, N ta poi, yes, dja nu ba 200, dja nu ba 250, dja nu ba 300. Abo partilha kili kila nta panha nta poi rimon nta riposo minis gostosa mi fronta ku minis minis ka teni ma ta ba bo tudu minis bu teni bu sa poi tudu na story no minis dja poi nta fika kontenti pamodi sa divulga nha trabadju nta riposto. Ya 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 bai ma ok dja bu danu un xis dika ma bai mas detalhadu na prusesu di divulga bu son modi ki bu ku ta fazi i promove bu musika. Ya i so pa ka fitxa kel pergunta nka ta konsigi osila pamodi kila. Trabadju. Trabadju ku múzika é ténpu, ténpu é disgasti bu ka ta konsigi. Oji em dia na trabadju, sô pa N ka konpleta kel resposta, N ta pididu ba N ta faze A. N ka ten xansi di ser programador i tech lead, scrum master i líder di projetu, arkitetu di projetu pamodi N ka sa ta foka pa N dizenvolve. N ta fla, ei Roney, faze-m kel garafa li, N ta fla, toma. N ta fla, ma bu faze un garafa ku un kopu? Yo, N ta fla, nau, é un garafa sô ku bidon. Bu sta paga-m pa un garafa. 8 óra, 6 óra, rapaz sta la inda ta tenta bai kóre pa 7 óra, ka 7 óra, 6 óra, dja N bai. I bo tudu algen ki ta dizenvolve na se trabadju ten ki ta da más ki bu trabadju. Ka ten ningen Ten ki ta da más. ki ta ben gosi Foku fosse na un. Steve Jobs ou Bill Gates ou rapaz ki konstrui grandis impérius ma trabadja so na ses períodu. So el dja foi pa larga ma di bo dja da. Nton ma bu ka ta pensa na larga No, trabadju? no, Bu ka ta faze. pamodi na nha siguransa txeu na nha trabadju. Ok. Oji en dia algen si fla si, ya N ten N kunpra kaza, N kunpra karu, tudu grasa a nha trabadju. Pamodi banku ka sta la si bu sta ben gosi li faze pur izénplu 10, 20 mil euro pa mês, mas kal ki kontratu ku ten a longu termu? Sa persebi? Nton pode ten kel kontratu ki mutu ménus ki oji N ta faze nha saláriu na un xou, má bu ka ta da-m vizibilidadi na banku. I nen na sosiedadi, bu ta na seguransa sosial, bu ta na reforma, bu ta na agregadu familiar, bu ka ta da-m gosi li papel pa N djuda nha irma na un pididu di vistu, bu ka ta da-m nada. Pur isu ten monti algen algen ki ten dinheru djuntadu ma prinsipalmenti na Merka ma ka ta konsigi aplika pamodi dja ku sai ku el stadu ta fla ben diklaran undi kili mo kili dinheru di undi nton el ta da siguransa txeu nton ka ta xinti konfiansa na na kila ago si kel pergunta ki N skese ki nu fazeba Promove ah promove inda fla é kansadu oxi en dia nten na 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 novu matagal ki nta ben matagal 6 nta fla dja N duplika ses kaxê ku metadi ses sigidor. Pô mi ten 5, 25 mil views oji en dia ninhun kaxê pode fla ki talvez tanbe é rap é panch kuzê ki talvez artista ku 100 ou 60 mil sigidor ka tene na Kabu Verdi. Pamodi ten un públiku konsizu. Ami nta fla públiku ki ta konsumi-m é un públiku konsizu. Bu pode ka gosta di matagal, bu mudjer gosta di ofronta. Bu ta para karu ta fla kasi, abo dja nfronta ku kel mos li. Bu ta fronta ku ki gosta di matagal, bu ta fronta. Es ta konsumi-m, es pode ben gosta di ka ser txeu, mas ami, ami é úniku algen ki ba kanta na Itália, na sold out, na primeru bes ki na Itália, kasi pa kasi. Bu faze un fenómenu na Itália ki poku artista faze. Ben algen la di Bolonha, la di Nápoles, la di otus sidadis pa ben kel kau li, pa ben odja-u kanta. Itália, kuzê, Kabuverdianu sta la? Sin, N ba kanta na Roma, ma ben algen di otus sidadi. Ok. A partir di mumentu ki un múzika sta kapaz di, kel amarelu ki fla-m, el fla un ditirminadu artista ki es da prubléma di kaxê, el fla, pora, el ka ta rasta ningen. E ka ta rasta ningen. Bu é artista dia ku ta rasta algen. Dia ki algen fla si, yo, N ben la di Prova, la di Pataki, la di Brockton, la di Boston, N ben li kel kau li pa mi odja-u. Sima ki es ta faze pa es bai Chris Brown. Ya. Ta ba New Jersey, New York. Exato. Nton asi, N fla si, no, N xinti, la ki N xinti realmenti ma N ten apoiantis. Ora ki N sta na nha kabesa rixu na net, na gera ku kuzas, es ta ben es fla, para ki di kila, bu bu foka na kanta, bu é bon ki di kila. Nton N ta fla si, N ta fla, N ka ten txeu, ma N ten kes midjor. Di kes midjor apoianti. Nton, es ta djuda-m txeu na nha forma di divulga. Oji en dia, klaru, bu ta meste subskritor, bu ta meste sigidor, bu ta bu ta meste tudu kel-la pa fasilita-u, ka si? Ma bu ta ben gosi di bu ten un múzika bu pripara, un mês dipôs di lansamentu, na meiu di top 4 di Apple Music ku múzika sima Dynamo, Djodje, rapaz ki Tibaron di múzika kabuverdianu. Pamodi kuzê? Pamodi é un múzika ki algen ta kustuma ku el. Ten kel múzika ki bu ta toda, bum! Bu ta dixi un simana di auge dipôs, bum! Dja kai. Ami, últimu palavra ki YP fla-m antis di móre pa kaza, mi gosi ma ta kel 5 sen banha-m. El fla-m ka sai pa móre, mi N obi-l na primeru, fla, Nah, kel ka ka mutu banha nau, matu ki. Fla, kaza, mi gosi kel-li ki sta dodu pa mi. Nton algen ta kustuma, é dos forma di marketing. Ten kel marketing ki é violentu, ami N ta fla-u, gosi munti artista ta faze-l, ma ami senpri metadi di nha letra N strila antis di múzika sai. Algen ta fla-si, abo si rapaz bo furtou letra mos, abo ne letra nde múzika ka sai, bo dja ka kanta na reels, dja kanta na stories, dja kanta na, algen dja ka prende letra antis di múzika sai, abo un brother fla si, kazi, aí parse ntende ma ta kel 50 na sai, família djunta tudu kes ku fika ta da un txerinhu li un txerinhu la. Parse si djunta ntende konpletu. Abo, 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 abo ia Jair Santubar sa li mano de New York ku soku matagal na carro, bai ben. E, e, amigo, só lembra de kel New York, kel aquele matagal tem que ter bem pa cabeça. Yeah, yeah. Na minha vida inteira matagal tem bem pa cabeça. Yeah. Pô, mim tem aquele coisa ali, música tá marcando uma época. Yeah. Só lembra de certa música aquela época lá. Yo, moda fica terá, é bufão, ah? Ah. Você é Jair Santubar? Yeah, yeah, É yeah. baza matagal na, na, na Yeah, troca, na carro lá, foi. Eu, pombo letra tudo na cabeça. Yeah, yeah. Yeah, de forma geral, é sima N fla, N gosta di fala, explana nha pontu di vista pamodi kantu N bai daba nha primeru entrevista na RTP, kasi fla si, yo, é bon algen oia kabuverdianu, un artista, prinsipalmenti na ária di MCs, ta fala si, pamodi es ta fika na kel kuza so ma MCs é buru, ka sabe fala. N fla, no, mi N ta da un entrevista o ingles o em português, o ki bu kre, é pamodi nos é buru, é pamodi nos sta riba rua. Ami un kuza algen ki ta fla, pur izénplu, ami ka bo, ami nen txeu kuza ki N ka ta faze, Yeah. Sa persebi? N ka ta faze. Nton, i bu ta ben kanta kel konsumu, algen ta fla, pora, ma e pilon di bandidu, e pilon di fumadu, e pilon di txeradu, e pilon di kel-li, e pilon di kel-la. No, mi sta kanta-l pa un vibe. Si algen ki sta uza kel-li, uza kel-la, uza balon, uza xixa, uza droga, uza txeru, kel-la e ten ki ta xinti identifikadu. Poi no pora, brother, ben ku uma bosa fera fasi uma mátika pa maninha nta fuma, mi omi nta fuma, mi si da, minis dja fuma, mi nen ka fuma, bai buru nton, el e ka fla pamodi e ka ta fuma, pamodi e ka fla. Nton bu ten ki xipa kili kila, bu ten ki ta asosia un meiu di paródia. Nton bu ta kaba pa ser más i pontadu dedu, ma bu ta kaba pa ten más nisisidadi di fala. Nton é bon otu ora ku ta kumesa i ten oportunidadi di fala, algen ta konxe-u di otu forma, bu sabe? Yeah, se algun projetu, kantus projetu ki sta na gaveta pa ben sai? Ideia é lansa so, dja lansa Matagal 5, pripara ideia é lansa so mas 2 es anu. Mas 2 es anu dja ta fitxa. Yeah, si manda para ba, rapaz, onde sa braba, se ba, pô, rapaz, otus ta lansa munti son pa pega un ou 2, pa no, mi ntende sa son sa jiti. Mi ka meste lansa Abo txeu. ó ku ta lansa bu dja bu sê ma ta ba ser hit. No, kel-li nha ba sofrê, mi di txada. Nton, nda Bó fla, kel N tene riba, ya. Claro, exatamente, para ba, mi sta ganhadu. Bó kabedju, N tene mo ki sta ben di son txada. hit, purtanti, purtantu gosi, N ka meste lansa txeu, N ta ganta poku. Yeah, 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 yeah. Yeah. E abo gosi li ten algun, e algun kuza ki bu ta flaba e uh, Rods Ruiz di 18 anu? Yo, talvês N ka sabe, ma normalmenti N foi bon rapazinhu, N studa, N da nha mai txeu orgulhu, 10, 8 anu, N ranja bigana txeu, ma ka kel tantu tanbe, ma en termus di konsedju, ma foi algun kuza ki N ta mudaba, e grasas a Deus grandis skolhas asi nunka N ka rapende, nivel di kursu, país ki N studa. I oportunidadis ki N perde pa bu fla, N podia studaba na Brazil en vez di Purtugal, N podia fazeba kursu X en vez di Y. N ka tive ninhun si ki N pode fla, yo, si pudesse N ta mudaba si, si N tinha oportunidadi, grasas a Deus. Yo, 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 N sa ta dixi Purtugal já já. Purtugal é mole, é fixe, primeru bes. Purtugal, ma sabe ki Merka ba perde, mo. Ma sabe ki Merka. Credo, kel rapaz di Merka pode mata-m. Talvez no, Ma, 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 kel konxe ma. di Purtugal tudu sabe. É si ki maioria algen ta fla. É dinheru ki nu ka ten, go. Se dinheru Ya, ki ta dinheru ki tanbe ka pode ten tudu. Bo ka pode ten un país sabi. Ta balansa, ya. Ten ki ta balansa. Imajina Merka sabi ku dinheru, Purtugal sabi ku dinheru. I Kabu Verdi, Kabu Verdi, imajina bo ku saláriu Merka na Kabu Kabu Verdi. Verdi, ya. Na, kredu. Ta pasá sabi. Ta mata algen. Ta mata Es algen. ta ta fronta ku sabi, ta mata algen. Ya, ya, ya. Yo, mano, ten uns perguntas li. É minas letral la ki faze. Ami N ka sabe nada di kes pergunta li. Es fla pa N faze-u es. I don't know, é un kuadru, un jogu, whatever ki es fla. Uh, ó ki N fla-u bu ta pika un, bu ta skodje un. Uh, whisky ô grogu? Grogu. Uh, ka kadera ô kabesa? Es ki poi. Kabesa. Oh, yeah. Dinheru ô fama? Dinheru. Ler menti ô odja futuru? Lê menti. Ler menti, lê menti. Kume mesmu kumida pa senpri ô ka ten redi sosial pa senpri? Kel ninguém intende. Ninguém intende. Kel é komplikadu. Kume mesmu kumida pa senpri ô ka ten redi sosial pa senpri? Ô pa kume un kumida pa senpri ô nton pa ka ten redi sosial pa senpri? Modi pa sen ka ten i ka ten redi sosial pa senpri. Ok. Bu sta pa kume, bu sta pa kal ki é más difísil. Ya. Ka ka ten redi sosial pa senpri, N ta kridita ma oji en dia é más difísil. Ya, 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 ya. E traze se ladu negativu, ma N ta atxa ma e traze muntu puzitivu. Ya. Faze monti milionáriu, faze monti. Kumida, kume mesmu kumida é ka prubléma. Si fómi aperta, bu ten ki ta kume. Abo baka ta kume padja tudu dia. Ya, ya, kabra, ya, so na paz, so na. Mano, djobe na mákila, bo komu jóven izénplu, komu jóven ki alén di ta leba múzika, ta kanta múzika, ki muntus algen, sima bu fla, alvês ta julga-nu pamodi ta kanta kel stilu son, rap, whatever, mas bo é studadu i lisensiadu, ta trabadja, vida fetu. Djobe na kel kanbra la, akonselha nos jóven pamodi Black and White Podcast, objetivu prinsipal di nos é ilustra stória di pesoas ki ta inspira, motiva i ilumina. Djobe na kel kanbra la konselha nos jóven. Ya, konselhu ki N ten pa da pa tudu jóvens, prinsipalmenti jóvens di nha zóna, mi é un zóna ki é txeu afetadu pa grandis flajelus sima grupus rivais, géra, thug i perde txeu taléntu na bóla, na skóla, na na kel na tudu ária dividu a kel flajelu la. N ta kridita ma é maior praga ki nu ten na nos sosiedadi. N ta kridita ma kualker jóven. Debe odja se vida y para alén di oji. N ta akredita ma nu ta vive intensamenti ma alvês é ka nisisáriu. Alvês é ka nisisáriu. Alvês gosi li bu bai un zona ô bu fladu un kuza ku podia ivitaba ô bu dadu un bafatada bu xinti umilhadu. Algun kuza ki pô-u entra na kel meiu la, pamodi algun kuza ta pô-u entra na kel meiu la é pamodi bu vive-l intensamenti. N ten kazu di nha subrinhu ki é tagi tanbê. N ka ten, prontu, infilismenti. Ma é pamodi e vive un agreson intensamenti. É tipo, algen ben fla si, ah, bo bu sa ta anda djuntu ku rapaz, bo bu sa atrevidu. E fla, yo, ami N ka sta ku rapaz, ami é nha amigu, es é nha zona, kila na splika, es agredi-l. E xinti ma kel kuza atinji-l, nton e xinti fraku, e dexa kel kuza bafa-l. Oji en dia, klaru ki no ten munti abuzu ki algen faze-nu ki no ka ta skese. Ma talvês é forma ki no ta lida ku el. Nton, úniku kuza ki N ta fla é ka bu leba vida di manera nu ten dja nu odja txeu jovens ta perde, infilismenti, drástiku asi, di forma fatal. Ki nu ta odja ma alvês vida nu ka pode leba intensamente. É vergonha pidi diskulpa, é vergonha di, ah, pamodi ki N sta fla? Alvês da kosta bu bai bu ta ganha más txeu. Perde 2 anu di amizadi pamodi mi ku nha amigu nu sta na orgulhu, kal nos ta pidi kumanheru diskulpa? Ah, bo ki ka ten vergonha ki ben papia ku mi? Nau, si ka N ka ten vergonha. Ta prifiri gosi li pa nu ben pa nu kontinua nos mumentu na amizadi manhan pa nu ten grandis mumentu pamodi ki nu ta dexa li nos mimória dinheru nu ka ta bai ku el nada ki kuantu más nu poi algen ri más nu poi algen kontenti más algen lenbra di nos bon é ka bon é tristi é tristi algen gosi li móre pa fladu si na el tanbe el ben ba el tanbe éra kila éra kila si kre bu fla n ten dinheru n ten dinheru n ten dinheru má si bu ka dexa bu mimória prezervadu bu ta móre pamodi móre é oki skesedu. Yeah. Yeah. Bon, bon konsedju. Si nhos presta atenson, nhos ta intende dretu kuzê ki el fla. Ka leba vida too deep, ka leba tudu kuzas na petu. Pidi diskulpa é normal, é ka ser fraku. I da kosta bu bai, es ta fla balenti ta vive txeu, ta vive, ta vive longu. Balenti no, mufinu. Mufinu ta vive más txeu ki balenti. Yeah, exato. Balenti ta móre rápidu. Nton pesoal, asi foi nos konversa ku Matagal. Nhos subskreve na kanal ken ki sa ta ba odja-l na YouTube i nu ta odja manhan ta torna ser li live ku un grandi promotor di eventu li di Merka. Família, obrigadu pa ken ki odja-l ti fin. Nu sta djuntu. Manu, thank you la. Valeu, obrigadu. Ai, ai, ai.